Seeruza ezindi omu miruka endiijo turondayo ebi turakwasa abaana baitu babaire bahuumwire. Tushobangirirwe mbwenu Annet waatuha otuhimba, waatuheereza otuhunga mbwenu Annet nitukusiima nitukusiima munonga webare munonga Mukama atukutuheere omugisha. Enjura y'omuyaga ekateera ebyaro nka Buyanja y'okubanza, Buyanja ya kabiri, Kasese, Kaboba, Rwemihingo, Itega, Kibanuga y'okubanza na Kibanuga ya kabiri kandi omu kigwererezi eki ebintu nk'entookye hamwe n'ebihingwa ebindi bikasiisikara ekintu ekyarekire abantu bataine ky'okurya. Hakagwa orubaare rwateera. Ku twamanyire ekyabaire kunu, n'abo abamanyamahurire ku baamazire kukikavaringa, omu mitwe yaitu twagira ngu nitubaasa kugira eki twakora nk'ekitongore kwirukangirira abantu baitu. Ahakuba nka chairman oku yaagamba, gavumenti buriijo neebairukangirira kwonka ebyayo tokaamanya biija ryari. Tigo mazima? So tukagira ngu ka tugyezeho tureebe oku twakubaasa kwirukirira abantu ba Buyanja. Ebizibu ebi twatungire, tukateerwa orubaare, omwani gwa omwani gwasiisikara, orutookye rwasiisikara, ebihimba byafa, ebitekyere byafa, empunu zaafa. Ebyo byona ku byaherize kufa, twagira obuvunaanizibwa n'okumanyisa ab'ekitongore, kumanyisa abeebembezi baitu na munonga omukyara Annet Mugisha niwe yaabandize kutuhikamu n'okuturambura n'okureba ebyasiisikaire n'okukoragana naitwe n'okutuhamisiriza. Oraabure kubugena atakabitura Annet, oraabure atabitura nyowe ahakuba nyowe nkozire bajeti kurugirira empapura ezi ngizire nta? Mwangyenga bantu mwe? Kurugirira empapura ezi nyine. So ebintu ebi twareeta nibiza kumara omurika gwa Buyanja. Buyanja harimu ebyaro mwenda ebyasiisikaire bikateerwa orubaare. Ekigwererezi eki kikareka abantu boona bashobangiriirwe. Nitusiima munonga munonga omukyara Annet Mugisha n'abeebembezi bagyenzi be n'emihanda ei yaarabiremu n'abu arikukora nabo n'ab'ekitongore eky'amahurire okubaasa kwija bakatuhika kandi n'okwongyera kutuhuumuriza barikutukwasa ebintu, obuhunga, ebihimba. Ebi turikwija kugyenderaho kandi kuhika omu muringo gw'omu maisho. Aba basiimire ekitongore ekya Uganda Citizens Alliance bakwataniise na memba wa Paramenti omukyara ahabwa Bushenyi, Honourable Annet Katusiime ahabw'okubaijuka. N'ekitongore ekiija kutuyamba nkaitwe abantu ba Buyanja abaatungire ekihengyere kihango ky'orubaare kuteera omwani, kikateera entookye, kikateera muhogo zoona zikacwekyerera. Mbwenu eki ekitongore eki baagamba ngu ni Citizen eki waasindika twashemererwa nk'abantu ba Buyanja. Omu miruka endiijo turondayo ebi turakwasa abaana baitu babaire bahuumwire. Tushobangirirwe mbwenu Annet waatuha otuhimba, waatuheereza otuhunga mbwenu Annet nitukusiima nitukusiima munonga webare munonga Mukama atukutuheere omugisha. Abataka aba nibakyetenga obuhwezi obundi okuruga omu banyambabazi ahabw'okuba bakiri kubi. Gashakwa Olivia nasaasira omuri Bushenyi ahabwa Tayari West.